Vine a pescar. Pero cada noche, en lugar de atrapar peces, atrapaba su mirada. El sheriff. El silencio. Y algo más. Algo que no podía nombrar, pero tampoco olvidar. Apagué el motor. El lago se extendía frente a mí como una herida abierta entre los árboles. La carretera de grava terminaba en un claro, y más allá, el muelle de madera parecía flotar sobre el agua negra. Silencio. Solo el sonido de los grillos, el crujido ocasional de ramas secas, y el peso del aire. Ese tipo de quietud que uno no encuentra en el pueblo. Allí, hasta los silencios tienen ojos. Deslicé la caña del asiento trasero y abrí el maletero con movimientos lentos. No tenía prisa. Nadie esperaba nada de mí esta noche. Nadie me buscaba. Y eso era precisamente lo que necesitaba. En el pueblo, todo tiene voz, incluso cuando nadie habla. Las miradas, los gestos, los murmullos a medio terminar. No tienes que hacer nada para ser señalado. Basta con existir de forma distinta. En mi caso, ni siquiera hacía falta decirlo. Ellos ya lo sabían, o al menos creían saberlo. No es como los demás, decían. Lo escuché una vez, al pasar junto a una barbería. No dijeron más. No hicieron falta más palabras. Desde entonces, las conversaciones se callaban cuando yo entraba en una tienda. Las sonrisas se volvían tensas. Me cansé. Me asfixié. Por eso vine al lago. Coloqué el anzuelo, me senté al borde del muelle y lancé la línea. No importaba si pescaba algo o no. Lo importante era estar aquí. Solo. Sin juicios. Sin fingir. El agua era oscura, espesa, como si escondiera secretos propios. Y quizás los escondía. Cada vez que el anzuelo caía, me parecía que algo tiraba desde el fondo. No un pez. Otra cosa. Una especie de verdad que no me atrevía a sacar a la superficie. Esa noche, como muchas otras, el cielo se cubría lentamente de nubes finas. No habría estrellas. Pero no me importaba. Me bastaba con no ver las luces del pueblo. Con no escuchar mi nombre en boca ajena. Estaba allí, con los codos apoyados sobre las rodillas, cuando lo escuché por primera vez. Un motor lejano. Lento, constante. Luego, las luces. Faros que cortaban el aire con su forma rectangular. El vehículo se detuvo detrás del mío. No me giré. Ya sabía quién era. No necesitaba verlo para reconocerlo. Era él. El sheriff. Hacía semanas que aparecía en el lago. Siempre tarde, siempre cuando ya no quedaba nadie. No hablaba mucho. Caminaba hasta el borde del muelle. Decía algo como, mucho movimiento esta noche, o, no hace frío para pescar, y se quedaba allí, de pie, mirando el agua. Yo respondía con una frase corta. Luego el silencio se alargaba. Pero no era incómodo. Era como si ambos necesitáramos ese espacio donde no se exige nada. Donde no se espera que uno se explique. Esa noche no fue diferente. Escuché cómo se cerró la puerta de su patrulla. Sus pasos eran pesados, firmes. Pero no agresivos. Caminaba como alguien que conocía el terreno. Como alguien que no venía a imponer orden, sino a buscar otra cosa. Algo que ni él mismo sabía definir. No hay muchos peces últimamente, dijo. Su voz era grave, pero sin dureza. Tampoco hay mucha gente, contesté. Él se quedó un segundo en silencio. Luego caminó hasta el extremo del muelle y se apoyó en uno de los postes. Quizás eso es lo que me gusta, añadió. No dije nada. El agua seguía inmóvil. Ni un movimiento en la línea. El sheriff sacó una linterna de su cinturón, la encendió brevemente, y luego la apagó. Como si confirmara que todo seguía igual. Que nadie nos estaba viendo. No necesitábamos hablar. Al menos, no todavía. Lo vi venir por primera vez hace casi un mes. Yo estaba recogiendo mis cosas cuando su coche se detuvo justo detrás del mío. Pensé que me pediría marcharme. Que me diría que no era seguro pescar tan tarde. Que pondría una excusa cualquiera para recordarme que seguía siendo el diferente. Pero no lo hizo. Se bajó, saludó con un leve gesto de cabeza, y preguntó si había pescado algo. Le dije que no. Él asintió, se quedó unos minutos más, y se fue. La siguiente noche, volvió a aparecer. Y luego otra vez. Y otra. Cada vez más tarde. Cada vez más cerca. No hacía preguntas. No hablaba de leyes. No mencionaba el pueblo. Era como si el lago fuera un territorio aparte. Neutral. Como si aquí, entre el agua y los árboles, él no tuviera que ser sheriff. Y yo no tuviera que defenderme. Había algo en su forma de estar que me inquietaba. No por miedo, sino por lo que despertaba en mí. Su presencia rompía mi rutina. Pero también la hacía más soportable. Una noche se sentó a mi lado. No demasiado cerca. Justo lo suficiente para que el silencio entre nosotros pesara. ¿Vienes mucho?, preguntó, sin mirarme. ¿Cuándo puedo? Y eso es.
Cuando necesito desaparecer. No respondió. Pero su respiración se volvió más lenta. Como si entendiera exactamente a qué me refería. Las noches siguientes no habló más de la cuenta. A veces simplemente estaba. A veces hacía un comentario sobre el clima, o sobre cómo los peces parecían reírse de nosotros. Pero lo que más hablaba era el tiempo. El que pasábamos sin decir nada. El que se estiraba como si no existiera afuera del lago. Como si las horas entre el atardecer y la madrugada fueran nuestras. Aunque no nos pertenecieran. Una noche me ofreció café. Traía un termo. Lo extendió sin decir palabra. Acepté. Bebí. Estaba caliente, amargo, perfecto. Lo hago fuerte, dijo, casi como disculpa. Lo prefiero así. Nuestros dedos se rozaron al pasar la taza. No fue nada. Un gesto mínimo. Pero suficiente para que mi respiración se desacompasara. Él no lo mencionó. Yo tampoco. Pero después de eso, volvió a aparecer cada noche con el termo. Hubo una noche, no recuerdo cuál, en que me preguntó por qué siempre venía solo. Le dije que era más fácil estar solo que ser observado. No hizo preguntas. Solo asintió. Y el tema no volvió a salir. Me pregunté muchas veces por qué venía. Que lo traía hasta aquí, siempre tan tarde, siempre solo. Podría haber sido su ruta de patrullaje. Podría haber sido casualidad. Pero con el tiempo, dejó de parecerlo. Empecé a notarlo en los detalles. En cómo su coche aparecía poco después del mío. En cómo se sentaba más cerca. En cómo su linterna ya no iluminaba el lago, sino el espacio entre nosotros. Nunca lo dijo, pero yo lo sabía. Lo sentía. Ese algo que no se nombra. Que no se debe nombrar. Era un pacto silencioso. Una noche, cuando el viento soplaba más fuerte de lo normal, lancé la caña y se me escapó una maldición baja. Él soltó una risa breve. No burlona. Casi cómplice. No se te da muy bien esto, dijo. No vine a pescar. La frase salió sola. Sin filtro. Él giró la cabeza. Me miró. Por un instante, no dijo nada. Luego desvió la mirada. Yo tampoco, dijo, tan bajo que apenas lo escuché. Y ahí lo supe. Supe que cada noche que pasaba en el lago ya no era para huir del pueblo. Era para esperarlo a él. Volvió. La primera vez me sorprendió, aunque no lo dejé notar. Llegó cuando ya era noche cerrada, con el lago completamente inmóvil, como si escuchara. Su coche se detuvo a una distancia prudente. No hizo sonar la sirena, ni encendió luces. Simplemente apareció, como si el camino lo hubiera traído sin que él lo decidiera. Caminó hasta donde estaba. El muelle crujió bajo su peso. Se detuvo a un par de metros, las manos en los bolsillos. No traía uniforme. Tampoco su radio. ¿Alguna novedad con los peces? Preguntó, con una media sonrisa. Siguen ignorándome, respondí. Asintió. Se quedó un rato en silencio, observando el agua. Luego, sin más, giró sobre sus talones y se fue. Subió al coche y desapareció sin apuro. Pensé que sería todo. Un encuentro casual. Uno de esos momentos en los que el mundo se cruza contigo y luego sigue su camino. Pero al día siguiente, volvió. Esta vez llegó más temprano. Yo apenas había lanzado la línea cuando escuché los neumáticos sobre la grava. Aparcó cerca, bajó y caminó sin decir nada. Se detuvo a mi lado y se agachó, dejando una botella de agua entre nosotros. Por si te cansas del café, dijo. Gracias. No mencionó el día anterior. Ni la razón por la que había vuelto. No dijo si estaba de servicio. No llevaba el cinturón con la pistola. Ni la placa. Solo era él. Javier. Se sentó, con las piernas colgando sobre el agua. Estuvimos en silencio durante mucho rato. Solo se oía el viento entre los árboles y el lejano croar de las ranas. Una brisa ligera levantaba pequeños rizos en el agua, y las estrellas parecían moverse más rápido de lo normal. El lago cambia de noche, murmuró. Nosotros también. Él giró la cabeza hacia mí, como si no esperara una respuesta así. Pero no dijo nada. Tampoco apartó la vista. Esa noche se quedó más tiempo. Cuando se fue, no dijo adiós. Solo se levantó y se alejó, dejando la botella a un lado, como si fuera a volver por ella. Y volvió. Tercera noche. Cuarta. Quinta. A veces no hablábamos. A veces sí. Pero nunca de lo que realmente importaba. Hablábamos del clima, de la temporada, del silencio. Comentábamos sobre el pueblo sin nombrarlo directamente. Sobre cómo todo parecía más fácil en este rincón apartado. Yo no preguntaba por qué venía. Él no explicaba. Pero su presencia comenzaba a sentirse como parte del paisaje. Como los grillos, como el reflejo de las luces en el agua. Había algo inevitable en su llegada, algo que no quería cuestionar. Una noche trajo pan. Una barra cortada en trozos y envuelta en papel.
Se sentó, la dejó sobre el muelle y empujó un trozo hacia mí. Sin compromiso, dijo. Comí. Él también. Masticamos en silencio. El pan estaba seco, pero tenía sabor a gesto. A cercanía. Comenzó a quedarse más tiempo. Llegaba cuando el cielo aún tenía algo de azul, y no se iba hasta que la humedad empapaba la madera y el frío empezaba a subir por los tobillos. Yo ya no miraba el reloj. Ni él. Una noche trajo un termo distinto. Café, pero con canela. No preguntó si me gustaba. Solo lo sirvió. Lo tomé sin protestar. Esa fue la primera vez que lo vi reír de verdad. Una risa corta, rota por la garganta, pero sincera. Una de esas risas que parecen salir de alguien que llevaba mucho tiempo sin recordar cómo se hacían. Te sorprenderías de todo lo que uno guarda, dijo. No supe si hablaba del café o de sí mismo. Una noche pregunté si no tenía otros lugares que patrullar. Me miró largo. Tengo. ¿Y? No todos los lugares necesitan lo mismo. Me quedé callado. Él también. No necesitaba que lo dijera. Entendía a qué se refería. Aquí, en el lago, no éramos nada que el pueblo pudiera juzgar. No había vecinos. No había ley escrita. Solo nosotros. Y el eco de lo que no decíamos. Con el tiempo, comencé a reconocer sus estados de ánimo por cómo caminaba por el muelle. Si venía más despacio, era un buen día. Si sus pasos eran pesados, algo lo carcomía por dentro. Nunca lo decía. Pero se notaba en sus manos, en la forma en que las cerraba al hablar. En cómo se quedaba mirando el agua, como si buscara respuestas. Un atardecer llegó más temprano que nunca. El sol aún no se había ocultado. Bajó del coche con una expresión distinta. Caminó sin mirar alrededor, sin detenerse a acomodar nada. Se sentó y se quedó allí, respirando fuerte. No dijo nada durante casi media hora. Yo tampoco. A veces siento que no soy de ningún lado, soltó al fin. Era la frase más personal que había dicho hasta entonces. Aquí tampoco somos de nadie, contesté. Me miró. No con sorpresa, sino con algo parecido a alivio. Las siguientes noches fueron más intensas en su silencio. Se notaba un temblor contenido, algo que empujaba desde dentro. Como si su presencia no bastara. Como si empezara a desbordarse. Pero no cruzaba la línea. Nunca. Una noche de luna llena nos quedamos hasta muy tarde. Él se había quitado los zapatos, tenía los pies colgando sobre el agua. Yo estaba recostado, con la caña apoyada a un lado, ya sin pescar. ¿Sabes qué es lo que más odio del uniforme? Dijo de pronto. Negué con la cabeza. Que me convierte en alguien que no soy. Pero también me protege de ser quien realmente soy. No supe qué responder. Porque entendí cada palabra. Aquí no lo llevas, dije. Por eso vuelvo. Las palabras flotaron entre nosotros como hojas sobre el agua. Ninguno intentó apartarlas. La siguiente noche no trajo café. Ni pan. Ni linterna. Solo a él mismo. Se sentó más cerca. El muelle ya no parecía tan ancho. Yo sentía el calor de su brazo, aunque no se tocaban. Supe entonces que algo iba a pasar. No sabía qué. Pero el aire ya no era el mismo. La pausa antes de hablar se había alargado demasiado. Cada silencio tenía forma. Cada movimiento parecía ensayado. Medido. No vine a revisar nada, murmuró. Lo sé. Y tú tampoco viniste por los peces. Tampoco. Nos miramos. Y no hizo falta seguir. No hubo gestos. No hubo confesiones. Solo esa certeza muda que se instala cuando dos personas, por fin, bajan las defensas. Esa noche no se fue rápido. Se quedó incluso después de que yo guardé mi equipo. Caminamos juntos hasta los coches. No nos despedimos. Él me miró, abrió la puerta del suyo y se quedó con la mano sobre el volante, como si dudara. Pero no dijo nada. Arrancó y se marchó lento, con las luces apagadas. Y yo, por primera vez, no sentí frío. La noche comenzaba a caer cuando lo vi aparecer. Ya no me sorprendía. Ni siquiera lo esperaba. Simplemente sabía que iba a llegar. Como siempre. Sus pasos sobre la madera del muelle se hacían más familiares. Ya no necesitaba girarme para reconocerlos. Caminaba sin prisa, con ese ritmo que parecía contenido, como si siempre estuviera controlando cuánto dejar salir. Se sentó a mi lado, sin palabras. Como otras veces. Como todas. Entre nosotros, el espacio justo. Ni demasiado cerca, ni demasiado lejos. El agua estaba tranquila, pero el aire no. La brisa traía algo que no sabía explicar. Un cambio. Algo invisible, pero real. Como si la noche supiera más que nosotros. Yo lancé la caña. El anzuelo cayó, se hundió, y las ondas desaparecieron. Todavía lo haces mal, dijo él, después de un rato. No lo miré. Entonces enséñame, respondí. Su risa fue baja, breve.
¿Seguro que quieres clases de pesca de un sheriff? Prefiero eso a tus cafés con canela. Soltó una carcajada muda y se inclinó levemente hacia mí. No lo suficiente para tocarme, pero lo sentí más cerca. Como si el sonido de su respiración quisiera colarse entre mis costillas. No lo admitas en voz alta, dijo, pero extrañas mi café. Solo cuando el agua sabe peor. Seguimos en silencio. La caña quieta. Las manos frías. El cielo completamente negro, sin luna. Cada chirrido de madera bajo nuestros pies sonaba más fuerte. Cada movimiento suyo me llegaba al cuerpo como una señal. Todo era normal. Pero no lo era. Las noches se habían vuelto un hábito. Una rutina sin reglas. Yo llegaba. Él llegaba. Compartíamos el mismo lugar, el mismo aire, la misma tensión que ya no sabíamos cómo disimular. Y sin embargo, no hablábamos de eso. ¿Siempre pescas con esta técnica tan particular? Lo miré de reojo. Sus labios apenas contenían una sonrisa. ¿Tienes algo en contra de mi estilo? Solo que asusta a los peces. Quizás no vine por ellos. No dijo nada. Y esa vez, el silencio dolió. La línea tembló. No era un pez. Era el viento. A veces pienso que esto es una excusa, dijo él de pronto. Que ninguno de los dos viene por el lago. No contesté. El corazón me golpeaba contra el pecho, como si mi cuerpo supiera que algo estaba a punto de romperse. Entonces, ¿por qué vienes? Pregunté. Tardó en responder. Porque aquí no tengo que fingir. Lo miré. Sus ojos no estaban en el agua. Estaban en mí. Directamente. Sin miedo. Pero yo sí lo tenía. ¿Y en el pueblo? En el pueblo soy Javier. El sheriff. El que no se permite errores. ¿Y aquí? Aquí solo soy yo. Me quedé inmóvil. Su voz había bajado. No era suave. Era densa. Como si cada palabra le costara atravesar el pecho. Quise decir algo. No supe qué. Entonces se levantó. No tienes que contestar ahora. Y se fue. Pero no se fue de verdad. Caminó hasta su coche, abrió la puerta, se quedó quieto. Luego la cerró. Volvió al muelle. Se sentó otra vez. Mentí, dijo. Lo miré, confundido. No me fui porque me arrepentí. ¿Y de qué te ibas a arrepentir? De haber dicho lo que siento. Ese fue el momento en que todo cambió. Las siguientes noches, aunque nada se dijera, ya no eran iguales. Cada movimiento suyo tenía una carga. Cada silencio era un eco del anterior. Él me ofrecía café. Yo lo tomaba. Me daba pan. Lo aceptaba. Pero ninguno tocaba al otro. Ninguno cruzaba el límite. Un día, al pasarme el termo, sus dedos rozaron los míos. Un instante. Nada más. Pero suficiente para que mi pulso se desordenara. Nos quedamos quietos, con la mano extendida entre ambos. No la retiró. Yo tampoco. Y luego seguimos como si nada. Esa noche, el viento era más frío. El agua más inquieta. Las estrellas no estaban. ¿Alguna vez te has preguntado cómo sería todo sin miedo? Preguntó él. Todo el tiempo. ¿Y? Sigo teniendo miedo. Yo también. Lo dijo tan bajo que no supe si lo dijo para mí o para sí mismo. Pasaron minutos. O tal vez horas. El tiempo se borraba allí. ¿Y si un día dejamos de tenerlo? Me giré hacia él. Su rostro era solo una sombra. Pero sentía su mirada. Como una presión en el pecho. Como si su voluntad se deslizara por la madera hasta llegar a mí. Entonces tendríamos que actuar. ¿Y eso te asusta más? No respondí. Porque sí. La tensión crecía. No por lo que hacíamos. Sino por lo que no hacíamos. Por todo lo que no decíamos y que ya ocupaba espacio entre nosotros. Espacio real. Que dolía. Una noche llegué antes. Esperé. Escuché cada hoja moverse. Cada sonido del bosque. Y cuando su coche no apareció a la hora habitual, sentí un hueco. Pero llegó. Tarde. Más tarde que nunca. Sin linterna. Sin café. ¿Todo bien? Pregunté. No respondió. Se sentó, más cerca que nunca. El silencio se estiró tanto que pensé que se rompería. Entonces habló. Hoy preguntaron por ti en el pueblo. Tragué saliva. ¿Quién? Da igual. Comentarios. Miradas. Nada directo. Pero se siente. ¿Y tú? No dije nada. ¿Te molesta? Me molesta no poder contestar lo que quiero. Nos miramos. Ese fue el punto de quiebre. La línea entre aguantar y actuar se estaba borrando. Y el siguiente gesto podía cambiarlo todo. La lluvia comenzó antes de que llegara. No una tormenta. Solo una cortina persistente que calaba todo. El lago no se movía. Parecía contener la respiración. Yo ya estaba en el muelle, con la caña apoyada a un lado, sin intención real de usarla. Escuché su coche mucho antes de verlo. Los neumáticos mordiendo la grava húmeda.
El motor apagándose con más fuerza de la habitual. La puerta abriéndose. Cerrándose. Caminó hacia mí bajo la lluvia, sin paraguas, sin capucha. No traía nada. Ni café, ni linterna, ni pan. Solo él. Empapado. Respirando fuerte. Se detuvo frente a mí. No se sentó. ¿Sabías que iba a venir? Preguntó. Asentí. ¿Por qué? Porque siempre vienes. Suspiró, como si esa respuesta pesara más de lo que debía. Me miró. Directo. No con la mirada de siempre. Esta vez no esquivaba nada. No sé cuánto más puedo con esto. La lluvia golpeaba la madera, su piel, mi espalda. El agua corría entre los tablones. Pero él no se movía. Tampoco yo. No vine a patrullar. No vine a vigilarte. Lo sé. Vengo porque no puedo evitarlo. Su voz era más baja de lo normal, como si cada palabra le arañara la garganta. Lo que siento cuando estoy aquí contigo, no sé cómo explicarlo. Ni cómo esconderlo. No respondí. No hacía falta. Estoy cansado de fingir. Pero más cansado aún de esconder lo que me pasa cuando estás cerca. El silencio entre nosotros se volvió insoportable. No por incómodo, sino por todo lo que contenía. En el pueblo no puedo ser esto, continuó. Allí no hay lugar para algo que no entienden. Pero aquí, contigo, siento que soy yo por primera vez. La lluvia seguía cayendo, más fuerte ahora. Mi ropa pegada al cuerpo. Las gotas marcando el ritmo de un momento que no sabíamos cómo sostener. No tienes que decir nada, añadió. Dio un paso atrás. Solo necesitaba que lo supieras. Giró para irse. Pero no lo dejé. Javier. Se detuvo. Yo también me cansé. Volvió a mirarme. Sus ojos ya no eran firmes. Había algo roto en ellos. O quizás era solo verdad. Me cansé de fingir que esto no significa nada. De pretender que no pasa nada cada vez que apareces. Nos quedamos así. Empapados. Temblando. No por frío. Por todo lo que se había soltado de golpe. No sé qué hacer con esto, dijo él. Yo tampoco. ¿Y entonces? Entonces, lo aceptamos. Se acercó un paso. Solo uno. Pero fue suficiente. El aire cambió. La distancia entre los cuerpos no se medía en centímetros. Se medía en decisión. ¿Y si alguien se entera? ¿Y si no? Podría perderlo todo. ¿Y si ya lo estamos perdiendo por callarlo? Calló. Cerró los ojos. Respiró hondo. No quiero seguir viviendo como si sentir fuera un crimen. Entonces no lo vivas. Nos miramos como si recién nos estuviéramos viendo. Como si antes hubiéramos hablado solo con gestos, y ahora, por fin, con la voz. La lluvia seguía cayendo. Pero ya no importaba. Él se sentó. Esta vez más cerca. No nos tocamos. Pero las palabras seguían flotando entre nosotros, calientes, crudas, irreversibles. No puedo prometerte nada, dijo. No quiero promesas. Solo verdad. Asintió. Entonces quédate. Solo esta noche. Me quedo. No dijimos más. Nos quedamos en el muelle, bajo la lluvia, sin plan, sin futuro, sin mentiras. Solo la confesión. Y por primera vez, el silencio fue paz. Llegó más tarde que nunca. Pero esta vez lo supe antes de verlo. Lo sentí. En cómo el viento se detenía. En cómo el lago dejaba de sonar. El coche se detuvo cerca, pero no bajó de inmediato. Pasaron varios minutos. Yo no me moví. Esperé. Hasta que la puerta se abrió y él apareció, caminando sin apuro, sin mirar al suelo, sin la tensión de otras noches. No traía uniforme. Ni radio. Ni linterna. Solo a sí mismo. Se acercó y se detuvo frente a mí. Por primera vez, no preguntó si había pescado algo. No hizo ningún comentario sobre la caña, ni el clima, ni el silencio. Me miró como si todo lo demás hubiera dejado de importar. Ya no quiero seguir escondido, dijo. Esa fue la frase. No había dramatismo. No era una declaración. Era un hecho. Me levanté. No sabía qué hacer con las manos. Con el cuerpo. Pero sí con la mirada. Porque la suya ya no buscaba permiso. Buscaba certeza. Y la encontró. ¿Estás seguro? Pregunté. No. Pero si estoy cansado de fingir que no lo estoy. Nos quedamos así, frente a frente, sin máscaras. Por fin. No puedo cambiar lo que soy allá afuera, continuó. Pero sí puedo decidir quién soy aquí. ¿Y quién eres aquí? Alguien que elige no irse. Esa noche no pescamos. No hablamos del pueblo. Ni del miedo. Ni de lo que podían decir. Todo eso quedó lejos. Como si el muelle fuera una frontera y lo que existía más allá, ya no pudiera alcanzarnos. Nos sentamos, esta vez juntos. El hombro levemente rozando el mío. Ninguno se alejó. Pensé que nunca ibas a decirlo, murmuré. Yo también. ¿Qué cambió? Nada.
Solo me cansé de luchar contra algo que ya estaba decidido. ¿Desde cuándo? Desde la primera noche que me ofreciste silencio sin preguntas. No dije nada. Apreté la caña sin fuerza. Ya ni recordaba si había lanzado el anzuelo. ¿Y si mañana todo se complica? Se va a complicar igual. Con palabras o sin ellas. ¿Y si te señalan? Ya lo hacen. ¿Y si te lo quitan todo? No voy a perder lo único que siento real por miedo a perder lo que solo aparento ser. La frase me golpeó. Porque yo también la había pensado. Pero en su voz, sonaba distinta. Más firme. Más limpia. Más libre. Nos quedamos en silencio. Pero no el de antes. No era tensión. No era espera. Era una pausa llena. Cargada. Con sentido. A veces me pregunto si esto es suficiente, dije. No lo sé. Pero es lo único que se siente verdadero. El viento volvió a moverse. La superficie del lago vibró. Un sonido leve rompió la quietud. Y luego, otra vez, la calma. No te voy a pedir nada, dije. Y yo no te voy a prometer nada que no pueda cumplir. ¿Entonces? Entonces quédate. Como antes. Pero sin escondernos. Lo miré. Me quedó. No hizo falta más. La noche avanzó rápido. Como si el tiempo, al final, se hubiera cansado de estirarse tanto. Como si por fin nos dejara en paz. Javier se apoyó en los tablones con los brazos detrás. Exhaló largo. No dijo nada. Pero todo su cuerpo hablaba. No había tensión. No había máscaras. Solo la presencia completa de alguien que ya no huía. Quiero venir mañana, dijo. Entonces ven. Y el siguiente. También. Aunque sepan. Aunque miren. Que miren. Nos reímos. Bajito. Como si riendo estuviéramos rompiendo el miedo por dentro. ¿Qué va a pasar después? Preguntó. No lo sé. ¿Y si un día dejamos de venir? Entonces nos buscaremos. Asintió. Se quedó en silencio. Luego habló casi en susurro. Gracias. ¿Por qué? Por no pedir que me explique. No necesito explicaciones. Solo que estés. La noche terminó sin sobresaltos. Se levantó, caminó hacia su coche. Yo también recogí mis cosas. Antes de subir, se giró. ¿Mañana? A la misma hora. Asintió. Subió. Se fue. Yo me quedé mirando el lago unos segundos más. El agua estaba quieta. Pero yo ya no. Por primera vez, esa orilla no era un escape. Era un punto de partida.